Perfetto, bravo. Ehi, ehi, ehi! Io vi dico una cosa, chi, chi vi è vi, chi vi è vi, chi, chi, chi sei vi, chi vi è vi? Faccio di prima, ho detto che la risposta, io non capisco perché le cose non si vede, poi dove... Ah, non so bene! Ehi. Scusa, ma no, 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 non sta scemo, non sta scemo. Inizia! Non lo so. Da capo, forza! Il capisce che vuole, che succede, e che la ragazza vede, È entrato un viaggio, è entrato Esci da questo corpo! Sì, voglio sì, sì, voglio sì. Va trovando una strada che qui chiuso buono, lo vuoi e E ne sei? Saluta! Beh, ne sei? Vai, va, fallo fare! Acchiappa la Caldana, saluta, sei in diretta! Alto parlare, parlare, perché ne ragionare, che ti faccio Riesce o non riesce, è sempre grave. Come chi. Seucio! Seucio! Per favore, per favore, facciamo agevolare. Fai il tappeto, il tappeto. Oh, come kumare, chi sta a fare, si va a tornare, se ne vede. Dai! Ciao mamma! Saluta mamma! Mamma! Ehi! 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 Che succede? Che succede? Ferma! Tu interrompi la telefonata, Ricky. Ma t'hanno chiamato o chiamato? Oh, hai fatto benissimo. E non rispondo, no. Chiamo andiamo. Basta. Marco, Marco! Ma senti com'è il sole. Vabbè, ma a Napoli non so voi, ma a Napoli fiscalare è una cosa buona. Sì. Sì. Però guarda, che lo vuoi? Questo è visto di venuto, Asfaltista. Coppa all'astica. Coppa all'astica c'è sta chi? Quella parte A te. è sorella mia. Ah, ci stai Sì, c'è anche lei, guarda. Sono anche io che faccio i video Le foto. Non so, ma hai certe cose. Ma vai, hai visto da chi sto? Mi può mai ispirare lui? Basta. Prego, ti ridò il telefono. No! Ah, è fratello della fratello. Chi? Comunque, alla fine, ma tra voi napoletani ce ne sono tutti. Tifosi del Napoli. Scusi, ma lei veramente come la. Come la Lei è di Napoli. Lei sì, veramente come la schedina, sempre in trince. Ha Ma fatto vai un... in 12, sempre in trince. La schedina perfetta. Comunque dicevo, perché magari qui, beh, Mondragone, però alla fine si menava, la paesana. Bravo, eh. Ma a me non mi può fregare niente. La surinina. Video di rimasto. Questo è quello. Sta chiamando il sviluppo prima, una cosa così, quello. Allora, dai. Signori, Cleopatra! Cleopatra! Cleopatra teniamo l'aspide, poteva l'aspide, Cleopatra! Aspida. Allora, bello facendo c'è quando non va perché non è passato a pensare. Quando non c'è stanno tra la raga, non c'è stanno, c'è la longa la staccia. Calcio in un cuspa gialla, che da veste tutta una vecchia di capelli. Sai che mi viene a Una, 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 adesso tanto ci ho passato, si meniamo la paesa. No, perché? Non è venuto. Andare sto mondo una roda chi sa chi sa chi sta per cadere. Dice buon Ciao ragazzi! Ciao! Divertendo molto! Stiamo mangiando, bevendo, Cantando, parlando. No, Aspetta, Vale! Allora, Una, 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 adesso tanto ci ho passato, si meniamo la paesa. Vai Giovanni! Vai Giovanni! Sei in diretta! Saluta i tuoi fan! La Marco De Rossi. Papà dello sposa! Auguri! Abbiamo rallentato, così. Va bene, vi salutiamo, ciao! Ciao!